Untuk subtopik 9.2, okay, graph of simple harmonic motion. So you need to be able to sketch. Okay, you need to be able to sketch the graph of displacement against time t graph. Okay, and then also for VT dan juga AT graph. Okay, ada 3 equation yang awak perlu tahu. XT, VT dan juga AT. Okay. So untuk equation XT, let's say you need to sketch the graph. Okay. Apa yang awak perlu ingat first ialah macam mana nak lukis bentuk dia. Okay. So bentuk yang kita ada adalah 2 je. Okay, untuk XT graph, it either be a cos graph, a sine graph, okay, or a cos graph. So kalau bentuk sine graph, bentuk dia macam ni. So saya akan buat, this is the sine graph, and for cos graph, it should be, okay, it should be something like this. Okay, this one you should remember from the, okay, apa yang awak pernah belajar masa primary dululah. Okay, secondary school. Kemudian awak dah tahu shape dia, you need to label, okay, a few things. Okay, the first thing that you need to label is the, okay, first of course the axis is x. So let's say it's in meter, you need to label in meter, and then for time you need to label, and the unit is second. The second thing you need to label is the amplitude. Okay, this is the amplitude, and this one would be the negative amplitude. And then you need to label the period as well. Okay, so period ni dari mana ke mana? Period adalah one complete cycle. Jadi up, okay, back to 0, and then down back to 0. So sampai sini adalah nilai period. Okay, one complete cycle is from here to up to here would be the period. Okay, jadi awak perlu label sampai sini lah. Tak perlu awak buat sampai second or third cycle. Buat untuk one cycle saja dah cukup. Okay, depending on the question. Same for cos lah. Alright, so for cos would be A, and then this one would be negative A. Tapi untuk cos graph, one cycle would be from here back to here. So this one would be the period. Okay, depending on the equation given, awak kena tentukan shape yang mana, okay, awak perlu lukis. Okay, let's say for the first question, okay, dia nak awak sketch the graph of displacement against time, okay, for this graph. Right, so dia bagi x equals to 2 sin 2 pi t. Okay, so sekarang kita tahu shape of the graph would be a sine graph. Okay, jadi kita lukis dulu sine graph. Would be x in centimeter, sebab dia bagi where x is in centimeter. Jadi kita kena buat x in centimeter and t is in second. So the shape of the graph should be a sine graph. Jadi kita buat sine graph. Okay, up to you nak buat banyak-banyak 2 cycle pun boleh lah. Tapi bila kita nak label nanti, kita label untuk period sahaja. Jadi macam mana nak tahu amplitude dia? Again, we need to compare this to the general equation, which is A sin omega t plus V. Tapi untuk case ni dia tak ada plus V, dia hanya sampai omega t je sebab dia 2 pi t. Jadi plus V ni tak ada. Right, so bila kita compare, kita akan dapat nilai amplitude dia adalah 2 cm dan omega dia adalah 2 pi. Okay, so kita label lah. Kita label, kita akan dapat, okay, nilai amplitude ni kita kena label dia sebagai 2 dan juga negatif 2. Okay. Kemudian nilai period dia, bila kita kira daripada sini, kita akan dapat period dia sama dengan 1 second. Right, so 1 second would be from
satu cycle sini lah. So sini akan jadi 1 second. Okay, kalau nak label untuk yang seterusnya sebagai 2 second pun boleh lah. Okay. Tapi yang penting awak kena label amplitude. Okay, negatif tu dengan 2 dan juga nilai 1 second. Right, so kalau dah siap yang ni, maka dapatlah markah penuh. Okay, macam mana pula dengan soalan kedua ni, B, okay, untuk velocity dan juga C. Konsep dia sama je, cuma first awak kena cari dulu equation dia. Okay, so equation dia, kita kena derive daripada differentiation of dx over dt. Okay, so kita differentiate equation yang dia bagi ni. Okay, saya akan skip through je terus kepada dia punya jawapan. Okay, so bila saya derive, saya akan dapat equation V adalah 4 pi cos 2 pi t. Okay, so kalau kita nak plot the graph, kita akan tengok first shape dia. So untuk graph V against T, okay, V against T, so V would be in centimeter per second, and then T is in second, and the shape of the graph should be cos. Okay, jadi kita kena lukis cos graph. Cos graph should be from up here. Okay, saya tak apa. Yang penting cukup 1 cycle. Okay, jadi untuk V ni nilai maksimum kat sini kita kena label dia sebagai V max. Kat sini adalah nilai V max. Okay, and this one would be negative V max. Jadi kita kena kira dululah berapa maximum velocity. From the table that I've shown you before, nak cari V max ialah guna A omega. Okay, so A omega equals to A is 2 cm times the omega is 2 pi. Right, so it will be 4 pi. So V max is also, kita label dia teruslah nilai dia kat sini, which is equals to 4 pi. Okay, 4 pi, and this one would be negative 4 pi. Dan juga, okay, untuk kat sini jangan risau. Kat sini kita just nilai period juga kita kena letak sebab dia T juga versus, okay, dia adalah versus T, V versus T, therefore this one would be 1 cycle. Okay, 1 cycle is from here up to here. Okay, jadi sini adalah 1 second. Okay, 1 and this one. Okay, sampai sini je lah yang penting. Okay, so have settle untuk V against T graph. So untuk acceleration against time graph, first kita kena derive lagi sekali. Okay, untuk A dia adalah equals to dV over dt, differentiate. Awak akan dapat jawapan dia ialah negative 8 pi square sin 2 pi t. So bila saya nak kita nak sketch the graph, okay, the graph should have, okay, A which is centimeter as negative 2, and then against time, T is in second. So first we check the shape. The shape should be sine. Okay, so sine graph should be like this. Okay, macam xt, tapi kena hati-hati sebab dia ada negatif kat sini. So bila negatif maksudnya dia start dekat bawah. Graf kita akan start negatif dulu, baru positif. So kita balik dengan xt tadi just because of this, okay, simbol negatif kat sini. Kita kena consider. Okay, jadi shape dia adalah negative sign. Okay, jadi bila kita buat, kita akan dapat negative 8 pi square would be the maximum. Okay, A max kita nak label kan, kat sini kita nak label sini adalah A max, and this one would be kat bawah ni negative A max. Jadi kita kira A max kita akan dapat negative 8 pi square. Okay, at
A max nak cari macam mana? Dia guna A omega square. Okay, so kita akan dapat which is 8 negative 8 pi square. So you just need to label here negative 8 pi, sorry 8 pi square dulu. 8 pi square kat atas ni dan juga bawah ni negative 8 pi square, and then the period is 1 juga lah, and then sini 2. Okay, so apa yang berbeza adalah label kat tepi ni je lah. Okay, dan juga shape of the graph.